ukuba masihlobo efounder nasi ndifunda lapha eOxford isimetrikipa sihamba icawa ucaza phela kwakuhlola intombi phambi kokunqitshwa nekuhlola lapho ke sasihluze kakhulu intombi sizikasitshoniswa phansi athi umuntu azongekho amaxhewazana awaziyo bendiyobhenzela la maxhewazana uthi ndizakulela ukuba zaza kusuka khona uzokwenza ntoni apho unyamezele uhambe uye phakathi emlanjeni eOxford kwaba mama bazi ukuba usuka ngapha kugatshana so kuthiwa apha inkciyo luhlolo lwentombi ayilulanga ke lento ingafanelanga ingathi ilula ngokusithetha kodwa founder Eastern Cape isizwe sethu sixakwe ngabantwana bethu asixakile ebenga uThixo amazizi alekuthula acama kushentanami ithi le program isincede isizwe soMzantsi Afrika because sixakene namadoda sawubheka phike xa singenabheka kuni Nkciyo Eastern Cape yaphila sixakene namadoda siyawunika zisilwanyana forward Nkciyo Eastern Cape forward amandla Nkciyo Eastern Cape amandla ndiza urhulumente we-African National Congress udeploya abantu ndiyavuya namhlanje xa ukhansila emamela into yokubana phaya kwa-local economic development this program should be there kulahleke iprogram geographic names change phako masipala sagqibela ukutshintsha igama apha nge-Elodale sisithi yiXhorha kuba le program ichaza uba ungubani uvelaphi usiyaphi ukuze ubukoloniyali obusihleli ezingqondweni bantu abatsha bukwazi ukutshintsha ilizwe lethu